Tibo kawan no dari Muaro Paneh, Solok. A je no ayam batino dari Muaro, batamanuang ka je. Urang Solok ko cito ngecek, Pak. Layak tadi yang den tunggu lah, ndak tibo-tibo doh. Kateh lah tantak, den kawa lah taonjak. A nan kecek ayam ko. Di awak cotok awak runciang, dinyo picak. Ba ndak ka picak nan diarami talua itiak. Dicubo maaja anak ko mangakeh ka dalam parak, lai amuah no? Masuak no ka dalam aia, lah baputa sainduak ayam ko di pamatang nan anak masuak, ah. Ah, itulah nasib ayam baranak itiak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tangaran di urang Agam ka lakang? Tapi indak kasarono ano manjawab. Den ulang baliak yo. Lapeh nan dari Tanjuang Alam, ka balai ka Bukik Tinggi, sia urang Agam nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang salam di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, belok ka bawah Lungguak Muto. Sia apak-apak, ibu-ibu nan lah manjawab salam, ambo doaan ka Allah masuak sarugo. Tualang Kabupaten Siak, urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito bertahan jadi urang Siak, buliah nanti dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo. Ba mangko urang Siak ambo sabuik, Pak Camat ko dulu sakola ka Canduang. Jadi dek Allah dipagantikan. Ma nan dahulu masuak Islam ka Sumatera Barat jo ka Riau, tanyato dulu ka Riau. Jadi, kalau ado acara ka mandoa, turun mandi anak, restu panganten, dan sagalo macam, urang mancari ulama ka Siak ko. Sia mangaji cako malam di rumah awak, urang Siak. Jadi, sampai kini, bialah nyo urang Bukik Tinggi, bialah inyo urang Lubuak Basuang, bia urang Baso, bia urang Padang Tarok, kalau pandai no mangaji jo mandua, atau disabuik urang Siak. Jadi, tataplah jadi urang Siak, elok parangai, elok laku, mudah-mudahan masuak sarugo. Nan kito hormati Bapak Anggota DPR, Bapak Kapolsek, Kapolres, Bapak Anggota DPRD, dan calon bupati kalau ada, seluruh bapak-bapak unsur masyarakat, pimpinan adaik jo sarak, teristimewa Ketua IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam, dan teristimewa lagi Ketua IKMR Provinsi Riau sekitarnya. Ambo doakan kasadonyo nan dipicayo dek masyarakat mambimbiang masyarakat ko, partamo amanah, supayo jan dijapuik KPK nanti. Lai tadanga dek Bapak tu? Iko banyak jadi rajo dulu, jadi anggota DPR dulu, alah abih jabatan, ah, japuik KPK. Itu namonyo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadang no, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo no. Sia nan ka jadi bupati, sia nan ka jadi gubernur, jan korupsi juo. Lai tadanga tu? Tiru Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf masuak pinjaro dulu, Pak. Sudah tu jadi rajo. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Baliau ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan saluruh niniak mamak IKLA, niniak mamak Minang Saiyo, niniak mamak IKTD Tanah Data, niniak mamak Gonjong Limo Payokumbuah, niniak mamak PKDP Pariaman, niniak mamak IKPS Pesisir Selatan. Pokoknyo, saluruh urang Minang nan tingga di Kecamatan Tualang, Kabupaten Siak sekitarnya, yang berusaha di sini, semuanya kita diakomodir pada siang ini. Yang memotori acara adolah urang IKLA. Tapi nan datang ndak urang IKLA sajo doh. Kalau urang IKLA sajo tu ndak sarami ko masajik doh. Ha. Ambo gadang ati ambo kama mangaji, walaupun lalok kurang, Bu. Bab itu, jamaah manunggu ambo ko antusias. Ambo tahu sabab no. Lai tahu ibu sabab no? Ambo lah acok ditonton no di HP. Jolong se tibo ceko barabuik no selfie. Ha, ni bapak-bapak. Selfie ciek lu Buya. Selfie se lah jo laki kalian, indak jo Buya. Itu kan. Ini. Ambo ucapkan tarimo kasih. Lai urang gaek ko didoakan juo. Ko ambo lah gaek, Bu. Bantuak se nan awet ko mah. Ya kan? Lah bara? Lah 72 tahun, lah layu sadonyo. Ya kan? Lah layu. Ya kan? Ha, ya kan? Tapi dek doa seluruh urang muslimin, sampai nyo lah ustaz tu mangaji ka tampek kami tingga, ya Allah. Kok jauahnyo kami japuik, kok manyubarang lauik kami bawo jo kapa. Ha, saranu urang malu tu, ha, nyo bawo mangaji ka Selat Panjang. Jo kapa tabang ka Batam, dari Batam ka Selat Panjang jo kapa. Ha, kini tibo lo ambo di Tualang Parawang. Nan Parawang ko lai takana di ibu urang Bukiktinggi? Lai. Urang panganciang malam di kasua, atu Parawang namo no. A siko namo nagari tu. Ini bapak-bapak. Kini dilakekan ka namo nagari siko. Jadi awak jan salah apo, ado bahaso ko samo bacaannyo, tapi pangartiannyo lain. Di Baso, Bu, di kampuang ambo di Baso, Parawang tu urang takanciang malam di kasua. Kalau urang kini nyabuik ngompol. Ah, bialah gadang nanyo, takanciang nyo. Ah, tu. Ah. Lai sehat se ibu-ibu, bapak? Ambo dibawo dek petinggi-petinggi IKLA tadi makan. Ya kan? Iko urang awak Padang Panjang, Ustaz. Nan keceknyo ndak tahu ambo. Di ambo tantu urang Japang, urang Balando jaleh, Pak. Ndak paralu lo diperkenalkan urang awak tu lah. Ya kan? Ha, ini, Bapak. Ah, samba nan ambo makan sinan cako nasi saketek no. Ayam pop tigo potong, kok kecek no den cama kecek lah ndak, Pak. Ya kan? Indak lo mamintak pai kain cako ano se no ambo. Abih ayam pop tu tigo potong. Ah, lai lamak makan. Panjang jo lah umua urang Ikla ko. Amin, ya rabbal alamin. Nah, nan ambo hormati bundo kanduang, ado mungkin dari wirid Yasin, ado mungkin BKMT, ado nan laki no polisi, itu ibu-ibu Bhayangkari, ado nan laki no ASN, itu ibu-ibu PKK Dharma Wanita, ado lo padusi basarah lempis sampik, icabiak ino di lutuik, kemudian baju kaus sampik, ceda ililik ano kalihia baju kaus sampik no, pakai kacomato itam, mabuak no ipirang no co bulu simpai. Sudah tu no pakai buku jo pena ciek, ah, itu kapalo julo-julo no. Kasado no di Minangkabau disabuik bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Lai apak simak an kecek den tu. Co itu pandai no bini apak mamasak. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Itu apak tingga-tingga jo nyo. Ano sadang manganduang tu apak bini lo cek lai. Iya kan? Jan disio-sio bundo kanduang ko. Bundo kanduang ko sabana elok ka awak, Pak. Kalau jahek lah bundo kanduang ko, iagiah no kopi tu bao mancik lah jak sari awak mati. Tapi ya nan kalamak di awak itu ibuek no. Ya Allah, semua bundo kanduang yang berasal dari Minangkabau, yang merantau di negeri sini, ya Allah, yang bersatu padu, bersinergi dengan orang Melayu, dengan orang apa saja, di bawah akidah Islam, jadikanlah beliau sehat walafiat. Ilmunya yang bermanfaat, ya Allah, dapat ditularkannya kepada anak gadisnya, dan juga dapat mendidik di rumah sebaik-baiknya. Dulu bundo kanduang ko duo sanyo, Pak. Ciek namonyo Dara Petak, nan kaduo Dara Jingga. Ah, itulah yang terkenal dengan bundo kanduang. Ah, sia apaknyo kio? Dara Petak, Dara Jingga, sia apaknyo? Lah salamo ko iduik ndak tahu doh. Barati ndak mambaco sejarah, den ndak lo kebenaran tu. Ya kan? Ya kan? Kini lansuang se awak maniru kaji awak kini, maniru parangai Nabi. Jan ditiru Abu Lahab. Ado ampek opsi yang ambo curitoan dulu. Ya kan? Nan ka ditiru seluruh parangai Nabi, sajak dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad. Karano nabi-nabi tu a nan dikarajoan no sasuai jo sunnatullah. Apo ayat nan ado, itu diamalkannyo. Ah, itulah nabi. Kaum muslimin, kito caliak saketek. Baa aturan Allah tu ka nabi harus kito amalkan. Aturan manusia ko, Pak, itu bisa dipakai kutiko urang tu bakuaso. Nah. Samaso Balando, Pak, lai ado urang manyabuik pajak? Ndak ada, Pak, belasting. Nah. Kalau kalua SK karajo tu namonyo pisuluik. Ya kan? Nah. Kalau urang mambayia pajak tu namonyo rodi, belasting. Ah, tu zaman Balando. Pindah lo ka bahaso Japang. Bapak-bapak, ibu-ibu awak dijajah Japang. Batuka lo. Watashi wa Indonesian desu. Domo arigato gozaimasu, masta. Ha, batuka lo ka Japang. Sadangkan Japang tu sangaik kejam, Pak. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso tahun 40, iyo di 42. Sekutu kalah dek Japang, Japang masuak, Balando kalah, kalah Balando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Babaju kulik tarok urang. Di ambo ndak basuo tu doh, Pak. Tu curito urang gaek-gaek se. Japang tahun 42 masuak, 45 kalah, ambo lahia 52. Ambo raso awak nan kini ko ndak ado basobok ko doh, Pak. Ya kan? Walaupun apak tuo dari ambo, ndak basuo Japang tu. Ha. Kejam. Ya kan? Tapi dek bulek tekad urang awak, ya kan? Akhianyo lari Japang tu, Pak. Di Bukiktinggi tingga lubang masih jo tarompa no lai. Ha. Ya kan? Lintang pukang Japang tu lari. Alah pai mancaliak lubang Japang. Ha, tu nyo. Itu nan tingga, tu tarompa Japang, siko ado jo ampek nan tingga. Ya kan? Ha. Sudah tu negara merdeka, basamo-samo rakyat Indonesia maangkek presiden partamo, namonyo Pak Soekarno. Wakianyo Pak Muhammad Hatta, urang Ikla. Urang Ikla tu, Pak. Jan lupo-lupo. Ya kan? Ketua Bapak Koperasi lo sedunia. Tu Buang Hatta. Ya kan? A namonyo kutiko Pak Hatta tu mulai-mulai lai sajalan sajo Pak Soekarno. Sudah tu pacah kongsi. Karano Pak Soekarno lah mulai tapangaruah dek Partai PKI. A namonyo kutiko tu demokrasi terpimpin dengan slogan presiden seumur hidup. Lai dapek Pak Soekarno cako itu? Ndak, karano ndak sampai baliau mati lah doh, baliau lah turun jadi presiden. Karena tuntutan rakyat, beliau berpihak kepada PKI walaupun beliau tidak PKI. Beliau bubarkan Partai Masyumi. Ha. Sejarah ko harus kito baco, Pak. Masyumi itu partai Islam terbesar, dibubarkan dek Pak Soekarno. Mako sudah tu PKI merajalela sampai dia memberontak tahun 65. Tapi dengan takdir Allah, ndak diizinkan dek Allah. Maka dalam waktu 18 jam, PKI walaupun sudah berhasil merebut RRI, merebut lapangan terbang Halim Perdana Kusuma, maka pasukan Indonesia di bawah pimpinan kendali Pak Sarwo Edi yang diketuai Pak Soeharto, tokoh-tokoh PKI itu langsung ditangkap dan dimahmilubkan. Ah, tu sejarah buruak nagari awak, Pak. Ah, tibo di Pak Harto ko barubah lo suasana lai. Ah, namonyo mayoritas tunggal, jo ayam-ayam harus Golkar. Ya kan? Tapi setelah ambo dewasa, Pak, Pak Soeharto tu naiak jadi presiden, ambo lah PSD tu, Pak. Ambo lah PSD 66, baliau jadi PJ presiden tahun 66. Tapi lah 10 tahun, 20 tahun, tu Pak Harto tu walaupun diktator, tapi benar yang beliau lakukan itu. Sehingga pembangunan tu bersambung. Cubo Apak baco bara banyaknyo musajik Muslim Pancasila seluruh Indonesia. Ya kan? Yayasan Muslim Pancasila. Tu musajiknyo seragam sajo. Bara banyaknyo SD Inpres, bara banyaknyo kampuang-kampuang nan alun masuak listrik, listrik masuak desa. Tu di zaman Pak Harto. Tapi harus Golkar dimanangan tiok pemilu. Nah, tu syaratnyo, Pak. Kaum muslimin, ako bisuak ko baa lo di bawah pimpinan Pak Prabowo. Ndak jaleh doh lah. Ambo yakin ndak ka nyo tiru lo Jokowi tu doh. Ah, nan ka lamak dinyo lo. Iya kan? Ah, tapi peraturan Allah, kalau kito amalkan sasuai jo sunnah Nabi, itu ka salamat awak dunia akhirat. Kito patuah ka pemerintah, Pak. Awak kan ndak ado lo malawan pemerintah ko doh. Mahasiswanyo, Pak, nan demo ka demo, tapi sudah tu badannyo badarah. Ado nan utaknyo geger, ndak jadi paguno S2-nyo tu lai. Kalau awak kan awak tarimo sajo apo adonyo nyo, Pak. Iya kan? Nah. Di ambo bitu sajo nyo, tapi kalau lah dilarang awak salat di musajik, ndak buliah azan di musajik, ndak buliah mambaco Al-Quran, samo jo sia dulu di Turki? Mustafa Kemal. Ah, kalau lah co itu, ah, tu indak bisa dipadia tu doh, Pak. Ndak buliah azan jo bahaso Arab. Ndak buliah maadoan tabligh-tabligh ko. Ha. Itu barati nyo lah manantang Allah. Kini kok baa-baanyo, lai ndak samparono nyo manantang Allah lah. Lai sakadar basalawat di gareja nyo. Ya kan? Nan nyo larang awak basalawat di masajik, kan ndak ado doh. Ha, syukur jo awak baru. Ya kan? Alhamdulillah. Jadi, peraturan nan sabana mutlak harus kito patuhi itu peraturan Allah dan Rasul, karena itu adalah wahyu Allah. Kalau apak sasuaian wahyu Allah ko jo nafsu, Pak, ndak pernah batamu. Kecek nafsu ko inyo se mandapek sadonyo. Iya kan? Kecek nafsu awak, kecek Allah ndak. Nafsu tu harus dikekang. Jadi antaro peraturan Allah jo nafsu awak samo kupiah jo kapalo ko. Kalau kapalo nan ditarah tu sakik, Pak. Ya kan? Acu itulah peraturan Allah jo nafsu awak. Jadi nafsu kita harus ditundukkan dengan peraturan Allah. Ya kan? Ah, siapa yang menjadi contoh di agak? Sia nan jadi public figure kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kito kaji sajak nyo kaciak lu. Nabi itu kan ado maso kaciaknyo, Pak. Nah, apak jamaah nan datang kini ko diagiah namo dek urang gaek, kan urang dulu kan banyak magiah namo ko Awaludin, ya kan? Amiruddin, Salahuddin, ya kan? Baharudin, Badarudin, Burhanuddin. Nah, ibu-ibu dan bapak. Apabilo diagiah namo tu? Setelah awak lahia kan? Tamasuak ambo, ambo namo ambo Ristawardi. Sudah lahia, Nabi Muhammad, bapak-bapak kaum muslimin, namonyo lah dikirim dek Allah sajak dulu. Akhirnyo inyo lahia, batanyo urang ka kakeknyo. Nyo kan ayahnyo lah mati dalam kanduangan. Ya kan? Batanyo urang ka kakek no, "Sia namo cucu Abdul Muttalib?" Spontan se lidah baliau manyabuik Muhammad. Nah, itu bisikan-bisikan ka dalam hati dari nabi ka nabi. Itu bedanyo, Pak. Awak lah lahia diagiah namo. Kalau dalam kanduang diagiah namo, diagiah namo Amiruddin. Kiro nano padusi. Ah, ndak cocok. Diagiah namo Ratnawati. Kiro no jantan. Jadi nama Nabi Muhammad itu istimewa. Apa artinyo tu, Pak Ustaz? Muhammad orang yang banyak dipuji. Ada nama beliau satu lagi, Ahmad, makhluk terpuji. Kepada beliaulah kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ado niniak mamak ampek suku batangka ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampeknyo. Sudah Ka'bah dibarasihan, ka malatakan batu tu ka ateh tampeknyo, batangka niniak mamak ko. Nan jo nan urang Tanjuang, ano nan ka malatakan. Nan jo nan urang Sikumbang, ano lo nan ka malatakan. Nan jo nan urang Caniago, ano lo, nan jo nan urang Pili, ano lo, batangka bakaruak arang. Ah, kato Nabi, "Kok baitu, ba, Mak Itam, Mak Niang, Mak Anjang, Mak Tiah." Nah. Iya kan? Urang awak kan cak itu. Kalau tinggi, mamak, Mak Anjang. Kalau itam, Mak Itam. Kalau kuniang, Mak Niang. Kalau putiah, Mak Tiah. Kalau coklat? Coklat tu barek ka itam, black sweet baso Piamannyo. Oh. Kaum muslimin, sia nan dahulu datang ka musajik bisuak, baliau se malatakan. Tarimo kasih, Muhammad. Indak tabayang dek kami engkau sabijaksana ini. Kami lah tuo, ndak sampai pikiran kami ka sinan salain dari batangka. Engkau mudo, baru engkau carikan solusi, Muhammad. Tarimo kasih. Rupono urang ko ingin jo malatakan, Pak. mangko barundolah ka ampek-ampek niniak mamak ko. Tu ndak samo lalok doh. Pagi tibo di musajik, ndeh, samo tibo awak, cek. Ka batangka jo awak ko, ndak lu, kito caliak lu ka dalam. Caliak ka dalam, kiro Nabi lah duduak di dalam. Ndak biguno kito batangka lai, cek. Muhammad nan daulu tibo dari awak, inyo kan awak sapakaik magiah galanyo Al-Amin, urang nan jujur, ndak pernah baduto, cek. Ado lo urang, Pak, baduto sajo janjinyo ko, kutiko kampanye, hanyo bagi-bagi ayat kursi. Lah sudah kampanye, lah duduaknyo, ayat ilang, kursi sajo malah. Itu di Padang, ndak siko dah. Yo, ado cak itu. Minum den ciek lu yo. Masin angek ko mah. Muhammad, karano engkau nan tibo di musajik dulu, kami persilakan engkau, Muhammad, lataklah batu tu, kami mancaliak sajo. Amuah Nabi malulu abih, mamakan kanyang, mangawik abih, mamancuang putuih? Indak, Pak, ikambang no kain saruang ko, kan suduik no ampek ko. Ilatak no batu tu di tangah. Ha. Aden baso Agam sajo ngaji yo, Pak. Ha. Ya kan? Ah, ilatak no batu di tangah, imbau no mamak nan barampek ko, Mok Niang, Mek Tam, Mok Tiah. Pacian suduik no ko di mak. Ha. Kan lah mamacik urang tu, angkeklah ka ateh. Ka ampek-ampek no urang sato mangkek, Pak. Tu gadang ati urang tu. Ka ampek-ampek no dapek. Iya kan? Tapi suduik kain saruang, batu di tangah. Lah tibo di tampeknyo beko, Muhammad, nan malatak ka tampeknyo engkau yo. Kami gadang ati kami, bisa kami saiyo sakato jadinyo. Kami kan lah samo mangkek tu. Tapi mangawik abih mamancuang putuih engkau lah, Muhammad. Lataklah ka dalam. Akibat dari kebijakan seorang pemuda yang bernama Muhammad, baru umuran 11, 19 tahun, niniak mamak nan lah ka bacakak damai. Aco itu wak jadi niniak mamak andaknyo, Pak. Ko jadi niniak mamak manjuai sawah sajo di kampuang. Ini kaum muslimin. Itu inyiak ngangak namonyo. Rancak sarupo apak siko ko lai, cucu paluah awak nan dimakan, awak ndak sato maabihan pusako. Ba mangko pusako tu ndak buliah dijua. Kalau ado dunsanak apak kamatian laki, anak no banyak, untuak itu asia padi tu jan apak juai juo. Laki no lah mati, anak no banyak. Ah, asia padi sawah pusako tu lah nan ka dimakannyo. Sabab awak ndak bisa lo mambantu taruih, anak banyak lo, labiah-labiah nan takuik di bini. Ndak ka ado mambantu dunsanak tu. Urang takuik di bini ko samo jo baluik masuak lukah, Pak. Kan? Ndak kalua-kalua dari lukah tu lai. Ado nan co itu. Kalau ado, ubahlah parangai lai. Manga lo takuik awak jo induak-induak ko. Ya kan? Ha, ini apa-apa. Bu. Lai sehat se, Bu? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, diutus Nabi tu manga dibekali lai. A bekalnyo? "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haq." Diturunkan bersama Nabi itu kitab yang hak. Apa dia? Al-Quran. Apa artinya? Yang dibaca. Yang kedua, Al-Furqan, yang pembeda antara yang hak dengan yang batil. Yang ketiga, Al-Kitab, artinya yang ditulis. Yang keempat, Az-Zikru, yang diingat. Ajo itu Nabi dibekali dek Allah. Untuak Al-Quran tu, liyursyidun nasa, liyursyidun nasa, untuk mencerdaskan manusia, untuk membenarkan tingkah laku manusia. Wujudnya apa nanti? "Wa anzala ma'ahumul kitab liyursyidun nasa ila sabilil huda." Untuk membenarkan manusia menempuh jalan yang lurus. Sabilil huda, jalan petunjuk. "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Kalau amuah manuruik Al-Quran jo sunnah Nabi, kito ka kalua dari nan kalam ka nan tarang, dari nan sasek ka patunjuak, dari nan susah ka bahagia. Jadi, maubek ati rusuah ndak bisa jo saluang doh, Pak. Tambah rusuah awak dinyo. Bab itu, saluang ko pantunnyo nan maibo sajo, Pak. Bialah kayo na nyo, nyo bansaik jo kecek. Rumpuak saruik panjang lah baayak, oi, lah panek pandan maladuangkan. Oh, sakik iduik kayo lah mularak badan manangguangan. Tokonyo limo di tualang. Nyo keceknyo bansaik iduik. Baduto se. Ah, itulah lagu. Ya kan? Jadi jo lagu jan picayo. Nan ka dipicayo ayat Allah. Ya kan? Ayat Allah nan ka dipicayoi, itu yang bisa mangaluan kito ka nan bana. Ajo itu Nabi dibekali, Pak. Jadi jan ragu jo Nabi tu. Jadi Nabi itu kalau manuruik pepatah Minang, Pak, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ayatnya dibacakan oleh cucu saya tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Hanya Nabi yang diberitakan Allah seperti itu. Sungguh dalam diri Nabi itu terdapat contoh teladan yang baik. Dari andaknyo, dari kepemimpinan, 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun, tidak ada cacat beliau memimpin umat Islam. Sampai Islam ke Syria, sampai ke Spanyol, itu di bawah pimpinan Nabi. Namanya semuanya Hijaz. Ya kan? Jadi Nabi itu pemimpin yang berhasil. Yang mengakui bukan orang Islam, Pak, tapi orang non-Islam. Ada buku dari 100 pemimpin yang berhasil di dunia ini, nomor satu Nabi Muhammad. Nan mansepelean Nabi Muhammad ko ciek se dulu urangnyo. Siapo namonyo? Arsendo. Hanyo latakan Nabi nan kasamilan. Eh, nan ka-10. Nan kasamilan Suharto. Ah, tinggi lo Suharto dari Nabi deh. Masuak tansi Arsendo tu. Maino Nabi. Jadi Nabi tu nomor satu. Kenapa bisa begitu, Pak? Alasannya banyak. Apa kata Allah lagi? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Siapa yang mengatakan budi pekerti Nabi itu baik? Bukan manusia, tapi Allah. Ya. Nah, kito caliak yo, Pak. Iyo baiak perbuatan Nabi tu. Beliau lapeh salat subuah di musajik. Diagiah urang kambiang 100 ikua. Kalau awak dapek kambiang 100 ikua tu, nan tabayang di awak sudah tu apo? Dima kabun rumpuik ka dibuek. Baa caronyo mangambangbiakkan kambiang ko, biko dari 100 ko nak jadi 200, nan 200 ko nak jadi 300. Pasti tu kalau urang jiwa bisnis. Ya kan? Nabi ya pikirannyo, kalau gubalo kambiang lo ambo baliak maulang karajo maso ketek lo ambo. Ambo rasul. Ah, nyo agiah-agiah se kambiang tu, ndak nyo jua doh, Pak. Batamu urang jo baliau, nyo agiah kambiang. Agiah. Akhianyo baliau tibo di rumah, ari lah pukua 9 pagi dari subuah, tingga sikua se kambiang tu lai. Nan sikua ko baliau bantai. Sudah dibantai, dibarasiahan, nyo pai salat duha ka musajik. Ah, gulai kambiang ko dimasak dek istri baliau, Ibu Aisyah ko, Pak, labiah santiang manggulai kambiang dari rumah makan Pak Nurdin di Pekanbaru tu lai. Iya kan? Ambo lah acok makan sinan, yo lamak gulai kambiang. Rumah makan Pak Nurdin. Ah, Ibu Aisyah santiang dari itu lai. Urang sadang zikir, tapangaruah jo gulai kambiang Ibu Aisyah. Urang zikir baitu, ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko baitu, kecek urang zikir lai. La ilaha. illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Di ma lah urang masak gulai kambiang saharum ko? Tamasuak tetangga baliau, urang badakek rumah, urang sa-RT, sa-RW jo baliau. "Bu, manggulai kambiang, Ibu?" "Iyo." "Mintak sapiriang, Bu, buliah?" Didatanglah tetangga ko mintak gulai kambiang ko, Pak. Dek banyaknyo urang mamintak, tingga sasaik se lai. Di kampuang den di Baso, sairih namono. Kuah no lai agak 2 sendok. Nabi tibo. "Assalamu alaika ya Humairah." "Selamat engkau, wahai istriku yang kemerah-merahan." Jadi, Ibu Aisyah tu, Bu, rancak kuniang kemerah-merahan. Ya kan? Tu asli, orisinil. Kalau Aisyah, apo, Perawang, itu baagiah badak Avon. Ndak asli doh. Jadi, apak kalau kuniang bini rancak, panggialah Humairah. Iko bini itam pakek, Humairah lo diimbau. Kalau itam tu bini liang se imbau. Liang. Ah, masak ini liang. Kaum muslimin, alah masak gulai kambiang di alah Rasulullah. Alhamdulillah, lah masak gulai kambiang, Pak. Tapi maaf ya Rasulullah, maaf Rasulullah. Baa kok mintak maaf? Nah, kan ndak ado bakasalahan doh. Dek harum gulai kambiang ko Rasulullah, banyak tetangga datang mambawa piriang. Malah ado mambawa sia. Nan mambawa sia ko kan ndak bataratik kan. Gulai kambiang urang, sikua kambiangnyo sia dibawa tu. Ibu Aisyah ko nyo isi se sia tu. Ha. Tingga sasaik se lai, ya Rasulullah. Nabi ketawa, Bu, senyum Nabi, nyo cium kaniang bininyo tu tigo kali. Nyo gosok-gosok pungguangnyo. "Sadaqta ya Humairah, engkau benar. Engkau benar, yang engkau jalankan itu sudah benar, Dik. Nan diagiahan ka tetangga tu nan tasurek untuak awak, jadi pahalo. Nan sairih ko baduo awak makan jadi cirik lo satangah," kecek Nabi. Ndak sado jadi gizi doh, cek. Abara Nabi tu mulianyo tu, Pak, manenggang ati istrinyo. Kok Muhammad Perawang nyo sipak kancah tu mah. Ah, den alun mamakan lai lah kau bagi-bagi se ka urang. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan nyo rancak kito tiru tu, ndak, Pak? Nah, jadi apak kok nyo bagi-bagi samba di ibu jan berang lah. Iya kan? Bialah nan diagiahan ka urang tu nan untuak awak. Ah, jadi para jamaah kaum muslimin, kito tirulah sarupo itu agar usaho kito lancar. Jan kito sampilik kariang tiru Nabi tu. 100 ikua kambiang sairih se tingga lai. Bara banyak nan baliau sedekahan. Itu yang tertulis untuk akhirat. Oh, banyak deposito apak. Apak dek siko tingga, apak jajaki ka Siak, ka Kuantan Singingi. Apak bali 100 hektar kabun sawit. Kini sawit maha. Bajuta bamiliar pitih masuak, apak simpan di bank, apak balian ka ameh. Tapi ndak ado apak kaluaan untuak agamo, tu alun tantu punyo apak. Sabab mati ndak bisa diprediksi. Ado ndak urang sadang kayo tu nyo kikir, pi nyo taburu mati? Ado? Ha, jadi sabagian asa dapek pitih tu awak, kalau ado apak nan kayo bana, cari tanah buek musajik sorang. Bajaso kayo awak tu untuak agamo. Ndak ditahan-tahan di rumah, di bank tu. Lai tadanga dek apak tu. Ya kan, jan payah sajo manyampaian. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, sudah tu di rumah tanggo baa Nabi tu. Nabi tu barumah tanggo sarupo balam. Apak lai takana buruang balam? Bara gayo bunyinyo? Ado nan duo gayo, ado nan tigo gayo. Lai takana bunyi balam? Bisa mancetakan? Ah, bia den se mancetakan. Bunyinyo rancak, anaknyo manih, paruahnyo co urek siriah, kukunyo co urek siriah, bulu rintiak di kuduaknyo taba, tabangnyo tinggi, bunyinyo bagayo. Aba mangko rancak anak balam tu, suami istrinyo saiyo sakato. Kalau lah maram malam batino, Pak, nan jantan nenggok di lakang, Pak, di rusuak, samo jo urang salat bajamaah, baduo. Ah, beko lah 10 hari tu lah tasasak no buang aia nan batino ko. Lah ingin makan mangirai bulu, adek laki no di lakang, no ndak paralu ma-WA no. Iya kan? No babisiak se no. Aja no. "Wan, aden tasasak takanciang." Apailah ajak laki no. Ah, laki no kalau maram. Supayo talua ko jan dingin. Alah beko gak 10 minik, gak 15 minik, balam batino tu mangirai bulu, makan, lah lapeh lo panek-panek no. Ano lo inggok siko. Laki no lo maram 10 hari. Nah, beko lah ado lo nan taraso di laki no ko. "Diak, Wan ka taciek." Anyo ganti lo di bini ko. 21 hari manateh. Baganti-gantinyo maaja makan, baganti-gantinyo maaja tabang, setelah sayok tumbuah. Tu mangko anak balam tu rancak. Karena suami istri saiyo saka. Nah, kok indak nak ka tatiru di awak Nabi, Pak, tiru se balam. Bahagia. Jan ditiru puyuah. Bu, ibu-ibu kan urang padusi kan? Ibu rumah tangga, jan sarupo puyuah ndak? Baa puyuah, Buya? Puyuah kalau lah batalua, nyo lari se lai. Ndak iaram ino talua ko doh. Alah mangko se nyo no puyuah jantan dalam parak. Kama lah bini den cako ari paujan talua ndak iaram ino. Baiko ndak manateh talua ko. Mamohonnyo ka Allah, "Ya Allah, kueklah tanago ambo, ya Allah. Tugas maram ko sabananyo puyuah batino, ndak ambo doh. Tapi supayo talua ko nak manateh, ambo arami." Sadang maram ko nyo imbau jo bininyo, Pak. Ibo wak puyuah jantan maimbau bini ko. Siang malam tu. Nan bini ko ndak pulang sampai talua manateh. Lah baraja lo anak puyuah ko tagak batanyo no ka apak no. "Pa, awak caliak buruang balam ado mama, Pa? Awak ma mama awak?" "Itulah nak. Amang ilang nak tantu rimbo. Mati nak tantu kubua, kama ka apa cari. Saba se lah yo nak." Aco itu ratok apak puyuah ndak ibo, Ibu? Mako jan ibu tiru induak, kama induak puyuah tadi, Buya, mancari laki lo ciek lai. Indak sadang neno laki ciek doh. Iya kan? Ha. Co itu parangai induak puyuah ko. Lah balaki lo jo laki baru, lah sudah lo talua no lari lo lai mah. Co itu salamo iduik. Jadi apak kok pai basiang-siang kabun manabik-nabik ampaluah, basuo dek apak puyuah batino ko, dabiah se lah. No gilo balaki panjang se. Ba manando inyo, Ustaz, nyo bulunyo samo, bunyinyo beda, Pak. Kalau babunyi sarupo tadi, tu puyuah jantan maram tu. Kalau puyuah batino gata tu bunyinyo itu sajo. Cer. Cer. Ah, laki banyak. Iya kan? Itu tandonyo. Kalau tadanga dek apak tu. Dabiah se lah puyuah batino tu. Baka dagiangnyo. Jan ditiru induak puyuah, kalau ingin bahagia sarupo Nabi barumah tanggo. Tu nan apak-apak jan ditiru apak ayam. Apak ayam ko bia di Parawang, bia di Sorek, bia di Kuantan Singingi, bia di Kampar, bia di Rokan Hulu, samo saparangai. Kalau lah sudah taluanyo ko diarami dek bininyo, atu nyo ndak ado pulang-pulang tu doh lai. Sabalun itu ndak tangguang sayangnyo ka bini tu. Maumpan ayam batino ko jo kukuaknyo nan panjang tu. Ku, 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 u, u. Nyo iyo gagah, Pak. Susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, sirah, bulu suo ko taba. Iya kan? Siko ado gajembeang merah, kukuak balenggek, nyo santiang marayu, iyo gagah, ikuanyo malaua tu. Kalau dapek jaguang ciek, dinyo nampak ayam batino nan bakilek bulu. No ndak amuah makan jaguang ko doh. Ikalua no, masuak no, ikalua. Kok, kak, kak. Ayam batino ko iyolah tarayu lo, bakambang lo sayok tu. Ndak tantu badan nan ka taniayo doh. Sungguah pun kaia nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lah mandakek ayam batino tu, Kak, nyo gareseh dulu, Pak. Ndak amuah lansuang-lansuang. Cer. Cer. Atau ayam batino ko lah barandahan se badan. Kali mancaliak ibu ayam batino, digoda ayam jantan gitu. Iya kan? Akianyo basarahan se badan, lamo-lamo batalua. Ah, kutiko lah maram, ba mangko ndak dicaliak no di laki no lai. Badan lah mulai kuruih, bulu lah mulai tangga, awak lah baamo, ndak katuju dino lai. Ah, ayam batino ko se lah maarami talua surang. Ya kan? Itan no jo ciik-ciik no doh. Jadi ayam maram tu kalau turun sakali-sakali, Pak, sagadang tinju ko ciik no. Abih ko anak lah agak gadang, basobok di simpang tigo laki no ko. Da, siko Da. Ndeh, lah lamo na Uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam ka Uda doh, Da. Ati ambo ndak lapeh jo Uda. Walaupun Uda ndak pulang, kini pulanglah Uda baliak. Anak awak lah manateh dari talua, lah baraja mangakeh sorang. Nan jantan ganteng-ganteng sarupo Uda ko, Da. Kito carian anak ko baduo baliak yo, Da. Iya kan? Hatiku masih dalam hatimu, Da. Lai amuah ayam jantan ko? Indak. Ipantun ino bini no ko. Lai dapek dapat pantun no. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja, Pak. Acu itu parangai ayam jantan sado no. Bia di Pakanbaru, bia di Dumai. Tu mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo ibantai no dek urang. Jadi, nan ka ditiru balam. Ado ciek lai ka ambo urai nyo. Yo. Kalau di nagari awak, di Sumatera Barat, lah rato urang mambuek gulai itiak lado ijau. Nah, di Pakanbaru, di Sorek, di Parawang, alah ado ndak urang makan nan rumah makan dari asa dari nagari awak, nan mambuek itiak lado ijau? Alah. A sabauk no mangko itiak ko digulai lado ijau? Itu nan ka den tanyoan ka ibu-ibu. Ambo se manjawab. Yo, pado payah na bapikia. Itiak ko, Pak, tu banyak bini. Kalau ado urang gubalo itiak, itiak no gak 20 ikua, tu duo nan jantan tu nyo, Pak. Jadi masiang itiak jantan tu 10 bini. Ambo ndak masuak aka ambo itiak jantan ko banyak bini doh, Pak. Jalan manggadayak-gadayak. Ya kan? Kemudian suaro ilang. Itiak jantan tu kan bunyi suaro itu sajo. Pi tagih. 10 bini no. Apak tu nan babini 10, eh? Ndak pandai tagak buliah apak tu sudah. Ah, itu hebat no, iya kan? Lah sudah beko bininyo batalua, ditanyo no, "Diak, bara butir talua?" "Ambo 10, Bang." "Awak?" "Awak 15, Bang." "Ah, maram lah lai." Rupo no bini Itiak ko, Bu, palawan ka laki no sado no. Durako. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram. Waang lo lah maram lai, jar. Ya kan? Jadi, itiak jantan tu ndak amuah lo diparentah doh. Antah di ma dapek aka di no, isarayo no marami talua ko ka induak ayam. Induak ayam ko kok bara lo dapek fee ko lah. Nyo kini kan masalah fee ko nan banyak. Ya kan? Nan banyak dapek fee ko tim sukses mah. Nan calon-calon ko kalau kalah manggigik jari. Nan sukses tim, nah, sukses. Tu di Padang ndak siko doh. Apak-apak, ibu-ibu, iya kan? Maramlah ayam ko marami talua itiak. Lah manateh, Pak, lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawan no dari Muaro Paneh, Solok. Aja no ayam batino dari Muaro, batamanuang ka aja. Urang Solok ko cito ngecek, Pak. Layak tadi yang den tunggu lah, ndak tibo-tibo doh. Kateh lah tantak, den kawa lah taonjak. A nan kecek ayam ko. Di awak cotok awak runciang, dinyo picak. Ba ndak ka picak nan diarami talua itiak. Dicubo maaja anak ko mangakeh ka lamparak. Liek amuah no. Masuak no ka dalam aia, lah baputa se induak ayam ko di pamatang nan anak masuak, ah. Ah, itulah nasib ayam baranak itiak. Tapi katigo-tigo no rugi, Pak. Barugi no. Kutiko anak itiak ko lah gadang, lah bujang, lah gadih, apak no tu lah gaek. Ndak talok manga lai. Iya kan? Sia nan ka manolong, anak ndak diabeh dulu lo tu, ndak mau tahu lo anak tu jo awak. Atu mangko itiak ko dek lah gaek, supayo jan mati se nyo, ha, digulai jo urang. Karano anak no ndak ado ka mamaliharo. Kalau apak ingin lo digulai jo no di anak, kan? Ah, tirulah parangai apak itiak. Nah, tapi minimal kito tiru parangai balam barumah. Ambo doakan urang kampuang ambo dari Sumatera Barat nan marantau siko sukses dalam usahanya. Sakinah, mawadah, dan rahmah dalam rumah tangganya. Jadi saleh dan salehah seluruh anak-anaknya. Dan berkah segala usahanya. Dan dapat juga haji dan umrah semuanya. Dan kita doakan dari apa yang dipidatokan Pak Camat tadi, mudah-mudahan proses pilkada, baik gubernur maupun bupati, kita doakan bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, nak pacar bini nan dapek. Artinya, pemilihan ni sukses, terpilih bupati dan gubernur yang definitif, sehingga menjadikan Kabupaten Siak semakin maju dan religius masa yang akan datang. Bu, buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak? Ah, tu di tampek tingga ambo di Padang tu. Ka kida jalan Koto Lua, di balakang Sungai Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu ka masuak, sinan lo ibu-ibu pintu kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.